Itagat en YouTube channel nebo VJ Mastermind, ireyu le nyorchinikei logoiwek ak kabaibaitet. En betutab rani aibun kipindit neichome nekikuren Kalenjin Music and Talk, neamutun tienik ak biik cheichome kasisiekwak. En betutab rani amutun tienindet nekikuren Soin Success. Noton non ingen. King'olole agenge en agenge. Ako kot itinye story, maybe kiribun ng'woninwek en sobet ako ikose techerchi, isirwon nambaitab WhatsApp koni. Nai ile kot isubscriben ako makitilin kiy, inyorchinikei all the updates, video, music, tugul. Agenge en agenge ak Soin Success. Soin Success. Yeah. Ko inye? Anendet anyun. Kwanza kainet Soin Success ko kiyobu ano? Kainet Soin Success ko ingen orinyonet ko emet ne burgei. Emetab maat, ako mi betusiek che nan koroboni ne matau. Konome ak tugun cheu arutu kou ngwek ne chu kipkaa chu kibo keny. Ko sikai kekuren Soin ak akuren ane Soin Success bandinyun, ko en koret nobunu, nibuch ine ko Chepalungu, Sikor sub county. Ko kiabwat ale tienwogik kemoe ketien ot tiendo netieni. Ko ndowendi kot kouon kait chekoromen ak kosisikei kotun kouon kele matoi kole Soikis. Korutu tare kele takomi tieni kibo Soin Success, tewekyi. Aya, ko sikatou bandit non any. Mi tiendo ng'ung any nochome nea, wany tos kiimanit? Nombo sigik. Tabu neo. Tabu neo ya mami sigindet o. Tabu neo ya mami sigindet o. Nyalilda ya mami sigindet o. Nyalilda ya mami sigindet o. Saratat ya mami sigikuk o. Saratat ya mami sigikuk o. Mama we, mama wangu o. Papa we, papa wangu o, yeah. Mama nenyun ko kisirto kimengechen, komi bamang'o. Ko kitun kityo ko ngele kefaceni shida chon yon mami sigindet ot ne kwonye. Ko tun artoe mi ot kora en town, akere mi lagok chebo kwonyik chon kisich ak kobakakta en town. Ikere tinye shida bichotet any zaidi. Abwat ale ak yon mami any tugul nebo koyai kasit in. Kokonon any atien tienon any. Ko asinaeke ko tos kiiteken how long, kiibur netian sikinaeke kele Soin Success? Makake zaidi, kiatien netai among'u, nebo oeng ami any. Nebo somok ami any ine. Kenyit ainon? Ki 1996, 97. 96. Wow, legend, bo keny any, katalelen ne, nekit keityin ak kenyisiek chon. Oh. Wow. Ko kirekodenen ano tienwogikuk betusiek choton? Ki kasaraton ko kirekodenen, ki studio che kimi, ko kimi Kericho, kibore Chandaranda Studio. Ak kiitu let nekibore Tule Studio. Ko ki Nairobi kora eleo. Ki Nairobi kora studio che kinekit oeng che kimi Nairobi. Che kibo Moindiot ak nekibo Kikoyot. Ko kiarekodenen netai Kericho, nebore Tule Studio. As, later, komutan producer ne ki nenyunet nekibo Kapsabet, kibore Dynamic. Kocheng'an kotatun kosichon komutan Kapsabet bakeyai mazoezi ak kebe Nairobi. Baketien any Umbilical Studio neki number 2 any. Kimong'u nekibore Eldoret Airport. En tienwogichu ko ki process, kikibune nee, kikitekeni au, ne kikoekei netian sikomong tiendo? Kiui nea, kikikoun interview cheuen amun kainai iman ile atieni, ko ki lazima ingen ibut guitar, komi netoretin kobirun tukuchon, bire sukutit kolelen. Oyoe practice koyoe grupit korok, kotatun akerekodeni akekase kotatun kokochutkei sautishek, keba koita any kesom producer kelenchi, toretech inamwech tienwogichu ak ilipanech. Kokamangei, kokas tienwogichu any korok bore yoni, kokamangei. Kokamangei ko inendet karamet tugul obe mpaka studio bakolipan, anyokolipanin any akibokokyi master nenyinet koboisien. Ki kasaraton ko kikuren rilit, ki rilit kit age neu compact lakini kiwo. Ki level usanit ine kole. Kisunguan ine ot kinyotieni ikere ile koriatar ine. Kima compact, kininome ko kimako compact? Kikinome ko sanit ak chito nebore Philips ke. Sanit ni ki level ni kiloboti non kerkei ak CD nombo nguni. Ko nekinetai, kimongen akot kele, kimongen kasarta kele tienindet amun kimami pichait, kikisire kityo kele Suter Sounds. Ko kotwo, kiunyat en orit yun, kikere kityo kainutik ichek ak bandit. Ko kokomong tiendo any ko kilian any so kilipa kele kiobendi studio. Kolipanak producer. Ak ibokyi master. Much okamang'e, yani, rabinik kametinye inyendet uwezo. Ko won kalen chito, nanyabat mbaranang'ung'et, ak ketem tuan ak amin, ak tun ot ko mara keker kele kikendo karamet nebo ng'o. Ko sasa komopchei tukuk, kimuche oonchine, onyopchei kwenet ole kichang, tatun kobek tenin any kobunchi master, ko kele ngobunchi ine komokomonikei kwal. Ko en tienwogik tugul chekirityen inyendet, ko ainon neikose any ile achome ni any kabisa? Achome ane tugul amun kiatungani tugul. Ko mechome tugul kokerkeit? Tiengei biret any. Tiengei mara ko akose makosaisiek en tiendo age ale nda katatakechop kole, ko kitatakwanyinyitu. Komi nongen any akane ale kimongen ale anyiny kounon. Yaani kibo kwanyinyit. Ko non ot akose ane nan akose tieni biik notet. Ani en inye, ko kakas en ng'alekab en kingicheru tienwogik keny, ko ki lazima ingen ibut kit agenge, ngot ko guitar anan ko drum. Ko specialize en ainon, kichome ainon? Ki kasaraton ko kele yon kiyoe mazoezi komi biik chekikotieni. Ko kinetekei biik guitar, kimokoetekei, kilen sikai inai guitar inome kounon, inam kounon. Kouon kiwo nafas kasaraton kora amun kimotomi ng'alekab, ki sukul ko ki rare, yon kecham anan komatecham. Ko kikere an ikose ile inetekei biik alak tiendo en yon, iwendi inyechoindet. Oai tugul en yon, ko anan ko mara tiengei si mara mamakun sigik chekuk, mara komakun somanet, iswe ile kakobutyi metit. Ko kasaraton ko iniker chito nekasiach ot guitar akine ikose takibut ine kotien. Ako ingekas kinandet kotieni koakei sana kolelen, kelen oo kichobe chito ne, chito tieni chito kion tor kekas kele amu ako inendet. Iborchini ko okinye ichut orit yoton. Kole kimutech any tiendo tatun kenai kounon. Kemwa ng'alekab sukul, ko tos kiitestai ano en sukul? Ai, kayom standard 8. Kayom standard 8 ko kimakomuchekei sigik chechuk kotiengei ng'olyondoni kamwaun. So, kokonon kityo asibabakach ng'alekab sukul, ak otokyikei chutet. Abare ate barua chon keyote, kisiran korok ayaga tuga. Komaikosyin komi ng'weny rabinik. Kakesiran en hoteli, komakinamkei ak kiy. Awe kora tatun awe Majengo kitekse ak kwane. Chon kitortoi keteche koroba. Kerorokwo barit. Ale mabaran kora, ale matosich talendait nenyunet. Ak ane kora achoronisie, asolisie, alyone. Ko kinan asolisie kwomon konyek. Ko ngunon kora mofaitikonen kora ote. Ko kikanam atien volume 1, ak kelipanan. Konyokokonon support any asich ot ele amenye, atech kot nomenye. Ot ak aal ot ngokiet. Atien volume 2 kokonon kora ot aal arte. Ak alachkei abur aibu chito age tugul. Uon ko asich ale talendait nenyunet ko nitet. Anam arip nitet any ayai ko kasit ak ane. Ko tos kisupportenin sigikuk kin inome tiendo anan kimachamin? Kimomoche sigik tiendo kasara, kilen kobi lakwet. Kionotikei moketesten ot lunch. Supper. Ko kiunyotikei kityo kele kemwa. Kobaten boyot nekicheran ko Kipchamba. Amun kitam awendi konyin kinetekei, oneton guitar, koneton ole kitiendo sautit ne. Ko tun koleon, mukainam itien iptoiyot. Kot ko mekese any ibete. Aleon cheng kwondo. Ko kiaker iman ale kamwowon ng'olyon nebo imanit boyondoni. Kaikai komi kaa kwondo sikoribwon kot ak tugun chechuk. Ko kasarato ko kiyoche ikany kwondo kwo tumdo situn. Atil mbarani anam kwondo ak amutu ko Chepkeleliot. Koming kotom kwo tumdo ale tebi tatun iwe tumdo ak kemeng'ishe. Kikosine kounon ak anamen yondet any. Ko niker nguni, ko tos kikeyai kit nemie itunishe? Amun, kaikai biik alak tugul an, mami sobet nekararan yon mami kwondo. Mising ko nebo kaa. Bakach chon inyortoi oret cho. Kwondo nengen ile kibendi tuan tatun chesip kondo anan ko chesip kong'et. Wow. Aya. Ko en tienwogik ko kimi challenges. Challenges chekiobune, tabushek chekiobune en tiendo ko ainon? Ki tabu inyoru producer kasaratan kabisa. At kitam kiyoche guitar ak werto nekikuren Deftori nekikinome kora tuan ketieni. Bore Kuskong Band. Ko kitam konyone korenyukei kor mazoezi nekit arawet. Sikinam any kecheng chekibunu, ko kikiborchingei kasarta, kinitiech Bomet, ko kimi producer Bomet. Nekikuren Kimalel Joel. Kinomchin Ole Soipan, kosuben. Ko kinyo isome kasit bichotet ko ngot ko anin, komutin. Ko maanin, iwe age nekikuren Wanchas, nemi Bomet kora. Ko kimtebunen Silibwet. Ko banan tugul ko kibune keldo. Ketinye kityok chekiolote miwat en oret, ak kor iite hoteli ial mandas. Ko ki kasarato mandas ko kirahisi nea. Kinusun mandas ak chaik kora ak kinusun. Ko kin itinye 10 shilling anan ko 5 ko chang nea. Komutin ele loo nea. Ko kimomi kora karit. Ki boskilit en nekonekit ko kasi kochisiek ko kamusta kemoi olan bendi Kericho. Chebo Emai che kaba keny ak ichek kora. Ko kikityore keldo no kesach kityo kita kitokoten iwendi. Ko kiuindo any non. Kong'eten ano ibunu keldo? Kong'eten Korony Chepkosa mpaka Bomet. Nekitare 30 minutes en pikipiki nguni. Kele almost karibu kele 30 kilometers. Kebwan any ng'alekab kasari. Ikere mi tofauti nee en tienwogik chu kibo keny ak chubo kasari? Ele kinyo komach komusomus ng'alekab tiendo en kasari kimi, ko kiit ng'alekab kingoit radio station chubo nguni, chebo kutit ele oo. Konam kobut tienwogik 24 hours. Ak kong'et komoliponi biik station ichoton, le yoche iregistange en kole kibore chebo MCSK. Sisich rabinik any, komeregistange kwome biik alak rabinik chon. Ako nekotien any inendet bakoimen bakoech. Tien kityo ikose tiendang'ung ibutobut 24 hours. Kong'et bor kaat bichuton komaat chekibore night club aketukul nekityenen tienik. Konam koselecten kora tienichu kan, matot kole ngobwa ra chechu wikit, arawet nekile kobwa chechu, arawet nekile. Kokur chotet throughout, throughout. Kot kele Anum, ko Anum inoton kora, ngewe Eldoret, ko Anum inoton. Nairobi, ko Anum inoton. Mawolchin is kole nan amakane mi ng'weny yuno, abal kidogo. Kokonech kora any keker kele matakobois. Ko mi ne komong chekibore memory card. Konyo kobar any kora memory card ichu ka ng'alek any zaidi. Amun yoe chitugul ole kabwatita. Kimong korok CD chu ka, chu kelile any. Ko rahisi chorset any nitet, keyai compact, ki compact ko moshinishek oeng chekiune. Kikiunen Kericho ak Nairobi. Ko kikoker kora komi Nakuru ko agenge. Ko kiui koun, kingoker chito komanyor kwo Kericho, kokere koseret. Masiche baita. Ko kingoit chechu kochop ot chito en konyinet. Memory card ichu kan kouchingei chito. CD chu kan kouchingei chito, ta kotinye laptop. Kebe koit chukibore WhatsApp, cheyoktoi tienwogik kobat America en yuton. Ngunito. Ako mara komeam kiy, ako kakiyokteun. Koyokto netinye. Mara ko kakonin kiy kidogo. Iwe any kora YouTube ichu, ko kibit biik che ng'omotin any chemokiityi ele boiche ngap. Ngebwa any ng'alekab YouTube amun yoton ine lekelenchon mi shida kidogo. YouTube any ko kibwa tuguk alak chebo ng'omotik any amun. Yaani, nome chito tiendo neko neng'ung'et, konde man YouTube ak kochopchigei account nenyinet sikochute rabinik yundet. Bas, ibore iyai hesabu ko kalyan manyokokur no ng'alal tuan any. Ko nibore icheng ile ng'o chichitet, ko menoe ile ng'o, menoe iunygei. U kainutik chon bo Facebook, sire chito en Facebook kit neter. Ko ndibore ile icheng ine nebo ID ko mami. Mami. Kosindanech anyun ak ibwat any mi ng'weny somanet kora en echek. Ko yeker biik cheu echek kele kaikai keweken Garissa sikisomesan lagok ak chekabit, situtun baadaye kitakobitu cheng'omen kele kukulen ole kikibunu keny ole ye. Anan kikobit koistogei chorindo nekinye so ko mara at ketakesich chu kibore pension chu kibo boisiek chon bo konu serikali. Ki YouTube kora kiabore ajaribunan ateben Safaricom. Kele asiyat inyendet ko inyendet iyote kowon kaat kampunit. Kele kale kokeny nea, moe nekit karibu 200,000 ak kiy. Sichobok inyendet, ile kamwoun tona nekingen. Kole sikor iyat channel neng'ung ilianen, ilianen ko bakonai Safaricom kole inye non ak kochobun ko icheket. Iole siaen Safaricom sichut. Komoe rabinik kora chemomi. Chemomi. Kor koteb any koroni. Lakini ayoni ale koite kiuploaden video ni, ko keitoreton. Ko biik tugul ko ongesupporten Soin Success, channel inyin kekuren Soin Success. Tienwogik kyik chon kinde chichon, uon kotoker weroton. Anai ale kikuren kei nee, kiistoi ak inde neng'ung'et. Inam isich ak inye no. Ngunon kikobuton eleo nea chichon amun choronok chekiamin tienwogik chemi emotinwek cheterter, makeny anegen. Kotam koleon kinyorchin ano tienwogikuk en ele kile. Kakisimdan ak kinde chemachoton, ako nda komwoe sire kainet age nekimasir ot. Ako nda konemun tunganet nekikatungan tiendo en kitabut ak aboru ko kainet nekiasir, komanon kisir bichon bo kompyuta. Ter nenyun ele kiasirte ot ndemu kaset, ikere kainetab tiendanyun ine. Ko ngap kwa chorindet kolen kityo kosarune. So asome kityo ale ngot ko kaile itorwon yon, ikaikaitu is kokeny ak ale mashabiki, otiliten any nambait non bo chichoton, ak obwanon kiyote nguni. Noton. Channel ko Soin Success. Kibore Soin Success, Robert Kiplangat Rotich. Ak inde bracket Kipsoja. Soin Success, Kipsoja. Kipsoja. Tienwogik ata chekiritien nguno? Nekit 500. 500? Kele kibo ketieni achek tienwogik mara 12, 12. Ko kingebe ngunon ak Terterin, kikitien ak Terterin tienwogik 140. Ketien ak Sipembe tienwogik 140. Ak chon kikitien noto ak biik moja, moja, moja. Ko tienwogik choto 500. Ko che kiatien anegen ko kiatien ane 140 kora. Manekit kanyi 500. En tienwogik choto nekit 500 is? Ko mami ot agenge nesiche nusut en ng'alekab YouTube? Ko en nguni bakat chebore Skiza, kebore abwa Skiza chu. Ani Skiza, akami Skiza chu. Kokile tongolo 7, kai konyi ot 1000, kaya kot. Kinai ile itinye tienwogik ata ak inye, omi biik atau, ngele kemwa is ile rabinik chono, si ndio? Ako chang any biik chemoche. Ako ma chito aenge, en betut asinye yoe. Ko ame mae rabinik zaidi, ba akase ile bore stewon tukuchu ame simoit. Ame rabinik non, rabinik kwame, ko kikona. Kijaribunani. Kijaribunani amun ikere le chutunen rabinik, so matilin kiy inyendet. Plus itinye tienwogik nekit 500. Ko ndechobe ko mara kokonin nekit 500 ot en betut. So, siketiem komoson kora. Aya. En advice any, tos ikochi nee upcoming tienik chu bo kasari? Iker ko kakwo studio kakocher tiendo. Akoini tienikab kasari kit nokoini amun tiendo komo kit nebete en emet ine. Tiendo ko kikiukto chito ako meito chito. Amun ngomee chito kebute tiendo. Yesiche chito keboiboenjin ak tiendo. So amwoini chon nguni ale yon ii tienindet ko ii talented, iker ile kenetkei kit age tugul neplayeni. Ngot ko ibire keyboard, ibir keyboard, ibire drums chekibo keny, ibir. Angot ibire guitar, ibir guitar. Ak inetkei komoswek chechang. Typeishekab guitar, butetab guitar komi konyil chechang nea, mi kosishek. Iwendi mara kebore chords na mpaka olimbo 20 something. Yoche inai tugul kotor ichesoni guitar iyomu tugul kimchezo. Ako mising ine kosomoso biik. Tiendo komaetu, soman korok itar somanet, inye inam any itien. Ko kor king'om any kabisa, anan kobor kochorin chito konyor tiendo. Ingen. Koibu tukuk kokile, kotor iibu chu. Konon any. Ngunon nekibare komakibe sukul, to kilen koibu chechu konus. So ko kit nomwoini tienikab kasari. So, mi tienik. Ak ketien kora tiendo ne kor nikas komerotoi ak inye. Ot nginde en kong'ung iboiboenchini ak omi ak sikik ak konyitenik. Nebo oeng kora lilet. Lilet ilil kora tiendo ina maana ne ngot keker komakilen sipten kwonon. Kokelil tiendo ne moboru tukuk cheyachen. Matin ne kiyene kong'da sikechore, kikechamin, mami nemochome chomyet. Lakini kiyene kong'da sikechore. So ko nondet kit namwoini biikab nguni. Ko kong'eten itien, ko ki the last time, betut nebo mwisho kabisa iwendi studio ko icheru tiendo ko? Ki 2015. 2015. Ana atinye nguni 26 years notien. Kialoncheni kenyini konye 25 years chechuket en tiendo nan amotien. Ak volumishek 250. Ak kwaloncheni kenyini konye kitonyoru support en shabik. Awekchini kora kongoi bichon kabwa korenyun. Oten Okpo, Soja Iloti, Chobir Lesirwo, On Makiche, Chairman. Ak Subembe kimanor ak ine korenyun Terteren, ot Terui kei, tinai konyun. Awekchini kongoi tienik chuk chon kibwa kaa chebo kanisa. Bichon tugul kikibor, kikinai en korenyun kele matinye kiwoto tienindet. Chomdos tienik kou biik alak tugul ak ichek. Ako tienikab kanisa kikerkei tugul. Uon kitupche, koik kityo kele kikurundoitoi tienwogichu. Asome ne kesubscriben channel nebo Soin Success Kipsocha. Yoton le ketoreten tienindet. Ako yon moe kotoret chito tienindet kora, kokonech nambait nenyin. Nambait ko ainon? Namba nenyun ko 0728 410 792. Naketyi 0728 410 792. Tot kotakinde age, ko karan nondo. Mi sawa non? Mi sawa. Mi sawa M-Pesa? Sawa. Sawa M-Pesa. Ko koit, kongoi mising. Osome amun maton kemeyen is keririot, kaikai ngeme ko kerorie kite. Amun is tun koyoche kebut tiendo nenyunet yan kame kele, o kityen any chichi kabisa. Kobore keker ot ole au kora kele kiya kora chichi. Kaikai kora notoretech kounon, kokowechekitu lagok, kemoitosi chotet chekabit. Ko kor aweche kongoi, ak awech kongoi lagokyuk, ale kasich rabinik en YouTube kounoni. Kokere mara kwoborchini ak ane chon ale koiker any tuguk chekiayai ak ane en somanet nekiaborchigei aeku professor, aeku ng'o. Ko kiait yonitet ak ane ko tetes en yonitet any. Ko kongoi. Kongoi. Keimwa kit nebo maana kabisa. Ongetoret tienik.